Welcome to Nagamese with Natalie. Lesson 8, Annoying Your Sibling. Come, let's have food. Ahibi, bhat khabo. Ahibi, bhat khabo. Ahibi, bhat khabo. Wait for some time. Olop rukhibi. Olop rukhibi. Olop rukhibi. Alright, but make it quick. Thik ase, hoilebi jaldi kuribi. Thik ase, hoilebi jaldi kuribi. Thik ase, hoilebi jaldi kuribi. Fine. Thik ase. Thik ase. Thik ase. What was your friend's name? Apni laga sathini naam ki thakishile? Apni laga sathini naam ki thakishile? Apni laga sathini naam ki thakishile? Wait, please don't disturb me. Thakibi, moi ke morom pra diktar nadibi. Thakibi, moi ke morom pra diktar nadibi. Thakibi, moi ke morom pra diktar nadibi. What are you writing? Ki likhi ase? Ki likhi ase? Ki likhi ase? Didn't I tell you not to disturb me? Diktar nadibi koishe nohoi? Diktar nadibi koishe nohoi? Diktar nadibi koishe nohoi? Then what am I supposed to do now? Hoile moi ki kuri thakibo? Hoile moi ki kuri thakibo? Hoile moi ki kuri thakibo? Oh my, don't you have ears? Aya ha, kan nai? Aya ha, kan nai? Aya ha, kan nai? I do. I have two ears and I have a mouth too. So let me tell you something. Ase, duita kan ase aru muk bi ekta ase. Etu pra apni ke kiba ekta kobo. Ase, duita kan ase aru muk bi ekta ase. Etu pra apni ke kiba ekta kobo. Ase, duita kan ase aru muk bi ekta ase. Etu pra apni ke kiba ekta kobo. I don't wanna listen. Moi hunibole mon nai. Moi hunibole mon nai. Moi hunibole mon nai. Don't be so rude, yeah? Iman mon kala nakuribi na. Iman mon kala nakuribi na. Iman mon kala nakuribi na. You started this first. Apni pra shuru kurishe. Apni pra shuru kurishe. Apni pra shuru kurishe. No, I didn't. Nahoi, moi kuri nai. Nahoi, moi kuri nai. Nahoi, moi kuri nai. Would you please get out? Morom pra bahar jabo paribo? Morom pra bahar jabo paribo? Morom pra bahar jabo paribo? Okay, fine. Sorry. Acha, thik ase. Maaf kuri dibi. Acha, thik ase. Maaf kuri dibi. Acha, thik ase. Maaf kuri dibi. I'll be there in 5 minutes. 5 minutes te ahi jabo moi. 5 minutes te ahi jabo moi. 5 minutes te ahi jabo moi. Word meaning. Bhat means rice. When we say bhat khabo, mentioned in the very first sentence of this video, we mean not only rice, but the overall meal like curry, veg, pickles, etc. Jaldi or juldi means quick. Learn today's lesson well. See you in the next class. Great hours ahead, everyone.